Pelaku pariwisata ring Bali nyanggra becik kawijakan penyaluran KUR ring widang pariwisata. Penyaluran KUR katureksain prasida nangiang kawentenan usaha sane anyar saking pelaku UKM pariwisata. Prabea majeng widang pariwisata majalaran antuk KUR punika sampun kapikukuhang ring Permenko nomor 8 warsa 2018, ngentosin Permenko nomor 11 warsa 2017, mapaiketan ring geguat pamargin KUR. Parindikan punika mawit kamargiang saking tanggal 20 September warsa 2018. KUR puniki kabuatang majeng platform kredit usaha kecil sane agengipun 25 kantos 500 yuta. Majeng kredit mikro 25 yuta, bunga kredit ring warsane puniki wantah 7% satunggal warsa. Pangurati pariwisata Dewa Susila maosang, majanten sampun sepatutnyane pelaku UKM pariwisata taler kawantu ring modal antuk bunga sane alit sakadi kawentenan KUR puniki. Napi malih pariwisata puniki banget kaandelang saha dados devisa majeng ekonomi nasional. Kepada seluruh stakeholder atau UKM yang berkepentingan untuk bisa memanfaatkan program KUR ini, bisa lebih memudahkan dan ini akan mempermudah para pelaku UKM pariwisata di Bali dengan adanya program KUR ini. Sawatara wenten 12 widang usaha ring baga pariwisata sane jagi kawantu antuk program KUR puniki. Minakadi usaha agen perjalanan wisata, sanggar seni, pentas seni, wiadin pamargin meeting, insentif, convention, wiadin exhibition. Suparyana miwah Angga, Bali TV.